Сӗм авалтан ҫын тиртен е пиртен тум тума пуҫланӑ. Ун чухне илем пирки шутламан та. Хальхи вӑхӑтра вара тумтир ӑшӑ кӑна мар, хӑтлӑ та капӑр пулмалла. Иртнӗ ӗмӗртенпе вара ҫӗвӗҫсем пӗр-пӗринпе ӑмӑртса ӗҫлеҫҫӗ, модӑна ҫӗнӗлӗхсем кӗртме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫӗрпӳри ҫӗр ӗҫӗпе технологи техникумӗнче те ҫӗвӗҫ профессине алла илекенсене алла илекенсен пултарулӑхне аталантарма хистеҫҫӗ. Ҫак кунсенче вӗсем хушшинче олимпиада иртрӗ. Ҫӗвӗҫ профессийӗ яланах сумлӑ пулнӑ. Ӗлӗк-авалах пуян ҫынсем чи паха пусмасем туянса ятарласа ҫӗвӗҫсене чӗнсе илнӗ. Паян ҫак ӑсталӑха тӗрлӗ училище-техникумсенче алла илме пулать. Ҫӗрпӳри ҫӗр ӗҫӗпе технологи техникумӗнче те ҫамрӑксем ӗлке касса кӑларма, ҫӗлеме тата тӗрлеме вӗренеҫҫӗ. Ҫак Ҫӗрпӳри аграрипе технологи техникумӗнче нумайрах ӗнтӗ хӗрсем вӗренеҫҫӗ. Пирӗн уйрӑмра, рабочи професси хатӗрлекен уйрӑмра эпир ҫӗвӗҫсене, кӗпе касакансене хатӗрлетпӗр. Ҫӗвӗҫ професси питӗ кирлӗ професси паянхи кунта. Мӗншӗн тесен пурте хальхи вӑхӑтра питӗ хитре тӑхӑнма, тумланма юрататпӑр. Ҫавӑнпа та пирӗн патӑртан вӗренсе тухнӑ хӗрсем яланах хӑйсен валли ӗҫ вырӑнӗсем тупаҫҫӗ. Ҫӗрпӳри техникумра иртекен олимпиадӑна хальхинче Чӑваш Енри профессиллӗ пӗлӳ паракан учрежденисенче пӗлӳ пухакан пилӗк пике хутшӑнчӗ. Юлашкинчен хӗрсен паянхи модӑпа килӗшсе тӑракан туник ӗҫлемелле. Александра Шумилова Ҫӗрпӳри техникумра иккӗмӗш ҫул вӗренет. Диплом илсен хӗр хӑйӗн профессийӗпех ӗҫлесшӗн. Анчах малтан ҫак олимпиадӑра ҫӗнтерӳҫӗ пуласшӑн. Ҫӗвӗҫсемсӗр пуҫне Ҫӗрпӳри техникумра ял хуҫалӑх специалисчӗсене, строительсене, бухгалтерсене, экономистсене хатӗрлеҫҫӗ. Пурӗ кунта 800 студент вӗренет. Вӗрентӳ учрежденийӗн пуҫлӑхӗ Рамиль Айзатов палӑртнӑ тӑрӑх, тӗплӗ пӗлӳ пама техникумра ятарлӑ литература та, лабораторисемпе мастерскойсем те ҫителӗклӗ. Техникум Чӑваш Республикинчи 40 ытла предприятипе килӗшӳсем тунӑ. Унсӑр пуҫне вунӑ ҫул ӗнтӗ студентсем Германире практика тухаҫҫӗ. Вӗсене кун пирки ҫирӗплетекен сертификат параҫҫӗ. Вӑл Европӑри предприятисенче ӗҫлеме май парать. Ҫамрӑксене малашлӑхне палӑртма самай пулӑшать ку. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Ксения Кравчук, Александр Петров.